মইনা হেল্ল' নমস্কাৰ ৱেলকাম বেক টু মাই ইউটিউব চেনেল হীৰাবিত। আশা কৰিছোঁ আপোনালোকে ভিডিঅ'বিলাক চাই ভালে পাইছে। যদি ভাল পাইছে লাইক কমেণ্ট এণ্ড ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব মোৰ চেনেলটো। তো বলক আজি নতুন এটা ভিডিঅ' লৈ সেউজীয়া পৰিৱেশৰ মাজৰ পৰা তো বলক ভিডিঅ'টো আৰম্ভ কৰোঁ। চাৰিওফালে সেউজীয়া সেউজীয়া পৰিৱেশ, এখন ফিল্ড হয়। আপোনালোকে চাওক, মই অলপ কেমেৰাটো ঘূৰাই দিছোঁ। তাৰপিছত দূৰ দূৰণিলৈকে সেউজীয়া পৰিৱেশ আৰু এইফালে পাহাৰবিলাক আছে। আপোনালোকে চাওক, পাহাৰ আৰু পানী হৈছে বাৰু ইয়াত। These skies have a different light. Why noise that keeps me up at night? I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. Hold on to my embrace, this time I promise it won't break. I'm hoping that things haven't changed. Life took us far apart, but it never took away my heart. Have you been holding it safe? 'Cause it's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you.